warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Apoteker Angkatan 39 Angka akan mempraktekkan somedikasi batu. Dengan saya, Yolanda berperan sebagai pasien, dan dengan saya, Sili Maharani sebagai apoteker. Selamat menyaksikan. Selamat pagi, selamat datang di Apoteku Hamka. Perkenalkan, saya Apoteker Sili Maharani yang bertugas pada pagi hari ini. Ada yang bisa saya bantu? pagi, Mbak, saya mau membeli obat batuk untuk diri saya sendiri, Mbak. Mohon maaf, saya berbicara dengan Mbak siapa? Nama saya Yolanda, Mbak. Baik, Mbak Yolanda, kalau saya boleh tahu, usianya berapa dan batuknya sudah berapa lama? Usia saya 23 tahun. Untuk batuknya sudah berlangsung 3 harian, Mbak. Mohon maaf, Mbak, batuknya batuk kering apa batuk berdahak? Untuk batuknya itu berdahak, Mbak. Waktu dikeluarkan juga dahaknya kental. Baik, mohon maaf sebelumnya, apa sebelumnya ada penyakit yang diderita, Mbak? Tidak ada, Mbak. Baik, kalau untuk obat, apa Mbak ada alergi obat? Tidak juga. Tidak ada ya, Mbak? Mohon maaf, mungkin pertanyaan ini sedikit sensitif ya, Mbak. Apa Mbak sedang hamil atau sedang menyusui? Tidak, Mbak. Sejauh ini, untuk meredakan batuk yang Mbak alami, apakah ada yang sudah Mbak lakukan? Sudah, Mbak. Saya sudah coba minum air perasan jeruk nipis dan kecap. Baik, Mbak. Saya akan merekomendasikan obat yang cocok untuk meredakan batuk Mbak. Saya di sini punya 2 sediaan, Mbak. Ada tablet, ada sirup. Mbak mau yang mana? Sirup aja, Mbak. Kalau tablet saya susah menelan obatnya. Baik, tunggu sebentar ya, Mbak. Obatnya saya ambilkan terlebih dahulu. Baik, Mbak. Baik, Mbak Yolanda, di sini saya merekomendasikan obatnya obat OBH Kombi ya, Mbak. Nah, untuk sediaannya ini sediaan sirup ya, Mbak. Obat ini diminum 3 kali sehari 1 sendok makan. Nah, diminumnya juga setelah makan ya, Mbak. Terus setelah itu, nanti untuk penyimpanannya, simpannya di suhu ruang ya, Mbak, di tempat yang sejuk dan juga kering. Obat ini memiliki efek samping mual, muntah, dan juga tidak nyaman pada perut, Mbak. Nah, apabila setelah 5 hari Mbak mengkonsumsi tapi belum juga membaik, segera konsultasi dengan dokter ya, Mbak. Baik, Mbak. Untuk membantu meredakan obat yang sedang Mbak alami, selain minum obat, Mbak juga harus menghindari terlebih dahulu ya, Mbak, makan makanan berminyak dan makanan pedas. Dan alangkah lebih baiknya, Mbak konsumsi madu pada pagi hari dan juga malam hari cukup 1 sendok ya, Mbak. Baik, Mbak. Saya sudah paham. Maaf Mbak, apa sebelumnya Mbak berkenan untuk memulai informasi yang sudah saya sampaikan? Untuk obat yang direkomendasikan itu OBH Kombi. Diminumnya 3 kali sehari 1 sendok makan. Untuk penyimpanannya disimpan di suhu ruang, di tempat kering dan sejuk. Untuk efek sampingnya ada mual, muntah, dan perasaan tidak nyaman di perut. Dan apabila 5 hari tidak ada perubahan, saya disarankan untuk berobat ke dokter. Saya juga disarankan untuk tidak mengkonsumsi makanan berminyak dan pedas, serta mengkonsumsi madu setiap pagi dan malam hari, 1 sendok makan. Baik Mbak, sepertinya informasi yang saya berikan sudah cukup jelas ya Mbak ya. Nah, ini ada kartu nama saya Mbak. Mbak dapat menghubungi saya terkait konsultasi atau jika terjadi efek samping yang tidak diinginkan ya Mbak. Terima kasih, Mbak. Apakah masih ada pertanyaan yang belum dipahami Mbak? Tidak, Mbak, sudah cukup. Baik, Mbak Yolanda, ini untuk obatnya. Untuk selanjutnya, Mbak bisa langsung melakukan pembayaran di kasir yang sebelah sana ya, Mbak. Nah, Mbak, terima kasih banyak ya, Mbak, karena Mbak sudah meluangkan waktunya untuk memahami informasi obat yang sudah saya sampaikan, Mbak. Terima kasih, Mbak. Semoga lekas sembuh ya, Mbak. Selamat pagi. Terima kasih, selamat pagi. Terima kasih sudah menyaksikan video dari kami. Semoga bermanfaat. Bye-bye.